Nagrywa? Tak. W ubiegłym roku wracała przez Warszawę. Ona nie umie języka polskiego, ale osłuchana takiego roku. No i jak bardzo rozmawiali, to rozmawiali, to dlatego Polska. To ona była najlepsza. Ci koledzy zawsze mówili, proszę przetłumaczyć. A ona rozumiała, ale mówi bardzo rozumiała. A i jest na państwowej uczelni, to jak skończy 2 lata muszę odwrócować uczelnię. O, już się całują, już się całują. Tak, tak. Jakieś miejsce dla pani, żeby usiadła. Proszę. Aha, pani. Tak, szanowni państwo, pozdrawiamy was wszystkich na naszej ziemi. Znaczy, niech ta nasza Matka Boska Wrocławska zawsze opiekuje się wami i słoneczka daje na co dzień życia wam, sukcesów w życiu osobistym i tak dalej, i tak dalej. Dalej słowo ma pan Władysław Krawczuk. Proszę państwa, nazywam się Władysław Krawczuk, jestem brasławianinem, mieszkam w Warszawie, urodziłem się jakieś 100 metrów od tego miejsca, tam w tym szpitaliku. Za czasów to było tak zwanych pierwszych ruskich i kiedy właśnie moja mama mnie na świat wydała, na tej samej salce leżała żona, jak mama opowiadała, radzieckiego oficera i pyta, a jak wasz synok imię jest na imię? Moja mama mówi Władysław, a ta, Wowa, to tak jak i mój. A mama mówi, nie Wowa, Władysław, bo to Polak. Także od tego czasu wiadomo na pewno, że jestem Polakiem. Proszę państwa, jest teraz moment szczególny. Mamy takie piękne spotkanie różnych środowisk z Polski. Państwo jako wrocławianie reprezentujecie też i region kętrzyński, no całą Polskę. Z drugiej strony mamy tu poza samym Wrocławiem i jego mieszkańcami mamy również i młodzież z Drój i okolic, wspaniałą młodzież, wspaniałych nauczycieli. Niektórzy z tych dzieci, z tej młodzieży byli na naszym obozie żeglarskim w Giżycku w pierwszej połowie lipca. Prowadziliśmy tam taki obóz dla 26 osób. Także mamy tu mocną grupę żeglarską i chciałem poprosić, jeszcze nie, a gdzie są nasze parusniki? No, Żana, Natalia, czyli osoby, które kierują żeglarskim klubem przy parafii, przy kościele. O, to jest pani Żana Ananicz, tak, szef tego naszego klubu. Tak, a tu jest pani Natalia Maciukiewicz, nauczycielka polskiego gimnazjum, która razem z panią Żaną kieruje tym właśnie klubem. Chcę państwu powiedzieć, że podjęliśmy taką akcję, w wyniku której doprowadzimy do współpracy szkolnej, bezpośredniej współpracy szkół i tu się już również do państwa zwracamy. Mianowicie chodzi nam o to, żeby szkoły, wybrane szkoły z rejonu wrocławskiego współpracowały ze szkołami w Polsce, takimi, które chcą tą współpracę podjąć.
maju czy pod koniec czerwca przyniosłem takie zaproszenie z Legionowa, z pięknej szkoły i w tych dniach będziemy już na to zaproszenie wybierać szkołę, która podejmie ten kontakt. Będzie to albo gimnazjum, które to tu obydwie panie reprezentują, albo będzie szkoła numer 1 w Brasławiu. Tu pani Olga właśnie nad tym wszystkim ma nadzór. Pani Olgo, proszę się jeszcze państwu pokazać, tak, żeby brasławianie wiedzieli. I po tym kontakcie chcielibyśmy, żeby jeszcze przynajmniej 3 szkoły z Brasławszczyzny znalazły swoich partnerów w Polsce. Wydawało nam się, że taki kontakt podejmie Kętrzyn, Zagłębie Brasławskie, ale niestety nie było takiego odzewu. Nawet miałem już umówioną rozmowę z burmistrzem w Kętrzynie na ten temat, ale jakoś nikt mnie nie wspierał, także nawet do Krysi się zwracałem z tym, jeszcze do innych państwa. Nikt się jakoś tak w tym nie angażował, a samemu z Warszawy jakoś tak pomagać w rozwoju tej współpracy w Kętrzynie to nie ma sensu, więc taki kontakt powinny podjąć te środowiska, gdzie są przynajmniej 2-3 osoby i to takie osoby aktywniejsze, które by zechciały w początkowym okresie w tym pomagać. Mamy Iławę na przykład. Przyjechałem teraz z kolegą z Iławy, instruktorem żeglarskim, nie ma go teraz, gdzieś wyszedł Tomek, pewnie jest przy jachcie. Właśnie, więc w Iławie mamy i tego naszego instruktora znakomitego, mamy i przedstawiciela rodu i koła wilczyńskich, mamy również w Iławie radnego, więc już w takiej Iławie szkoła można liczyć na to, że będzie miała jakieś wsparcie w tym środowisku. Zwracamy się do państwa wobec tego, żebyście rozejrzeli się u siebie. Jeżeli macie serca brasławskie i chcecie tu pomóc tym, którzy tu są i trwają, więc w ten sposób najlepiej można to realizować. Oczywiście jest to tylko jedna z form. Takich form, które rozwijamy, jest przynajmniej kilka. Nie teraz czas o tym mówić, po prostu nie ma na to czasu. W każdym bądź razie prowadzimy właśnie taką działalność związaną z Korpusem Ochrony Pogranicza i identyfikacją dowódcy takiej jednej ze strażnic, który poległ 17 września 1939 roku. Niektórzy z państwa wiedzą coś na ten temat, bo czasami o tym piszę. Teraz chcemy to finalizować, że go właśnie pan prezydent zechciał uhonorować i będzie to rok właśnie taki Pałcznickiego. Przedwczoraj byli tu motocykliści wielkopolscy, z którymi jesteśmy zaprzyjaźnieni i prowadziliśmy ich, właściwie ja ich prowadziłem szlakiem właśnie takiego, nazwijmy, określmy, polskiego męczeństwa, a więc poczynając od Uły, gdzie Sowieci wymordowali więźniów z Berezwecza i tego grobu zbiorowego. Mało tam kto zagląda poza nami. Strażnicy Kopu, ruin strażnicy Kopu, kamienny wóz Głębokiego, gdzie jest piękny cmentarz i grób naszego właśnie tego dowódcy Stefana Pałczyńskiego. I to jest jeden z takich bardzo patriotycznych kierunków współpracy i myślę, że państwo w swoich środowiskach, gdyby zechcieli to podjąć, to i jest o czym mówić
i do dorosłych, i do młodzieży. Tu są wspaniałe szlaki wędrówek dla młodzieży również, dla harcerzy na przykład, a i także rodzinnych. Proponowaliśmy kilka razy już takie rajdy rodzinne, żeby swoimi samochodami przyjechać, tak jakby teraz autokarem, no, spotykać się od czasu do czasu chociażby tu, tak, a poza tym tam do tych miejsc, które są każdemu bardzo bliskie. Proszę Państwa, przyznam się, że jest teraz moment bardzo szczególny. Mianowicie chciałem do Państwa się i zwrócić, a jednocześnie coś przedstawić. Jest to autentyczna część, proporcja sztandaru, jak to nazywano, 23. Brygady Partyzanckiej Armii Krajowej. Kiedy dowódca tej brygady rozwiązywał ją, ten proporzec, który mieli sztandar, tak to właśnie nazywano, został rozdzielony na dwie części. Jedną, tą właśnie, dał na przechowanie jednemu z tych żołnierzy, którego wnuk mieszka teraz koło Olsztyna, w Nowym Mieście. Tak. Drugą nie wiadomo kto ma. Myśmy właśnie tą pierwszą jakoś tak trochę odświeżyli, zrekonstruowali. To jest współczesna rekonstrukcja tego i właśnie bardzo się cieszę, że przydarzyła się taka okazja, że mogę to Państwu z jednej strony pokazać, zademonstrować, bo są tu przecież potomkowie tych właśnie żołnierzy naszej Armii Krajowej, oddziałów partyzanckich, w ogóle podziemia, więc jest to no, nie tylko symbol, na to przysięgę składali przecież, prawda, ci żołnierze. Chciałbym, żeby ona była oficjalnie na tym naszym spotkaniu, więc to tu zawieszę. A także zastanawiałem się, czy... O, trochę za mały jestem, ale może dorosnę. Tak, tak. A także zastanawiałem się, czy wypada Państwo poprosić na przykład o powstanie i odśpiewanie pierwszej zwrotki hymnu państwowego naszego. Proszę bardzo, jeszcze chwileńkę, prosimy, chodźcie. Będzie nas wspomagał zespół właśnie z Widz, wspaniały zespół młodzieży. Tak, chodźcie. Tak, proszę. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi morskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi morskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Po hymnie, dziękuję Państwu, także właśnie tak się zaprezentował zespół z Widz, szkoły. Halinko, jak się szkoła nazywa w Widzach? Ja wiem, ale jaką ma pełną oficjalną nazwę? Szkoła w Widzach. Polskie Kwiaty. Tak, ale szkoła jak się nazywa? Wiejska szkoła. Widzka szkoła.
dziewczyno, bo cię powodą. Ty mnie buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazureczek, obereczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, może chodź. Mamy radę. Jabłuszko, padło poduszko, podobało mi się, Jasiu bez serduszka. Gdy ci zawodą, Kasi zawodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ty mnie buzi dasz, ja cię buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazureczek, obereczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, może chodź. Czerwone jabłuszko upadło, kogo ja kochałam, jeszcze nie przypadło. Więc się zawodą, Kasi zawodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ty mnie buzi dasz, ja cię buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazureczek, obereczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, chodź, chodź. Tam, gdzie woda czysta, tam koniki piją, gdzie ładne dziewuchy, tam się chłopcy biją. Gęsi zawodą, Kaszki zawodą, uciekaj dziewczyną, bo cię powodą. Ty mnie buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja ci nie wydam. Mazureczek, obereczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, chodź, chodź. Niebie tasień chłopcy na Boga Świętego, nie wydaj za wszystkich, tylko za jednego. Gęsi zawodą, Kaszki zawodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ty mnie buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazureczek, obereczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, chodź, chodź. Daj rękę, kochanie, porywa nas taniec, gitary dźwięk wplata się w was. Pójdź w moje objęcia, niech sala sień kręci, to Wrocław zaprasza na bal. Walc wrocławski płynie z falą, ponad rójki się nie oddalą. Gwiazdy wóz na niebie staną, będą czekał na ciebie, kochanie. Więc póki jest czas, tańcz jeszcze ten raz. Niech świat nawiruje do rana. Więc póki jest czas, tańcz jeszcze ten raz. Niech świat nawiruje do rana. Czas bardzo przymija, patrz, gwiazda tam szyja zaśniła do rójcy na dnie. Tu jedna, tu druga, wiruje i mruga, te gwiazdy walc tobie i mnie. Walc wrocławski płynie z
а kiedy tłuszczymy jechali gdzieś, to nawet po latach my rozpoznali się, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się, hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Zagraj mi i graj, zagraj mi i graj. Mam ja jedno serce, nie zabieraj się mi. Mam ja jedno serce, nie zabieraj się mi. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj zagraj mi muzyka, zagraj mi do ucha, zagraj mi do ucha. Niech ze mną zatańczy kochana dziewucha, niech ze mną zatańczy kochana dziewucha. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj lubię śpiewanie i to ładne granie, i to ładne granie. Wesołe chłopaki i do tancowanie, wesołe dziewuchy i do tancowania. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Ой, матулю, татулю, хлопці за мною гонять, хлопці за мною гонять. Uciekaj, córeczko, przykrywaj się dłonią. Uciekaj, córeczko, przykrywaj się dłonią. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Na naszą Польку забаву. Полька не просто, полька забава. Место Начинаем все с кружочка. Ручки вниз, вниз и на замочек. Взялись за ручки. Да. Полька влево. Ой, Браво! Полька влево, полька вправо, ну не полька, а забава. А теперь, как не сгубиться, треба локтем зачепиться. Локти за локти, локти за локти. Локти за локти. Ближе, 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 ближе. И полька влево. Полька вправо. Полька влево, полька вправо, ну не полька, а забава. А раз пошли такие речи, бери
беремся за соседа плечи. За плечи. За плечи. И полька влево. Полька вправо. Полька влево, полька вправо. Ну не полька, а забава. Ручки ваши целы. Ручки целы? Целы. А ножки не стомились? А сами вы не зажурились? Нет. А, ну, тады, сябры, між тим починається інтим. Хлопці і паненки, то беремся за сусіда коленки. Коленки сусіда, сусіда коленки. Полька влево. Zegnie to się nie rozegnie. Полька вправо. Полька влево, полька вправо. Ну не полька, а забава. А теперь пошли ускоки, крутимся все, вообще, боки, полька и по два, по три, по одному. Bez zegarka. No, dziękuję bardzo. A zaraz zapraszam wszystkich. Gdzie nasza chusteczka? Chusteczka, chusteczka, chusteczka. A, tak. To proszę. Так. Эту игру наши дети привезли из Польши. И мы сейчас каждый раз вот с такого возраста детки у нас в нее. Так. Ну, а хлопцы как испугались? Ай-яй-яй-яй. Куди ж? Обедали. Так. Мам, хустечка Так. Ale mam wszystkim. Mam chodzić? Dziewczata śpiewam. Mam chusteczka traktowana, co ma 4 rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczka traktowaną tobie podaruję. Oj nie! Oj nie, moje kochanie, po mnie mama bije za całowanie. Mam chusteczka traktowana, co ma 4 rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczka traktowana tobie podaruję. Что-то мы по-другому играем. Хлопцы, покажи. Забина, возьми. Мам, хусточка готова, готова, что ли, роги. Готова, готова, люблю, ноги. Ты не поцелуешь, а хусточка готова, что не подарует. Прошу. Прошу. Вот. Обнимайтесь просто, Давид. Ой, не, мои коты.
chusteczka. Вот так. I ma chusteczka kartowa na całe 4 rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczka kartowa tobie podaruję. No, i. Ale cwaniak. Oj, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. To mam chusteczka kartowa, to ma 4 rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczka kartowa tobie podaruję. No proszę, woda, da. Oj, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj. Dlaczego tak krótko? To zaraz wyjdzie. Tak, ostrożnie. Tak. Bierzcie, wybierzcie. I mam chusteczkę kartowaną, co ma 4 rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczka kartowana. O, no gdzie tam. O, tobie podaruję. Oj, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Chociaż jeszcze trochę,
Obereczek Mazurek,
Już me dni pustelkowi się chylą. Kiedyś wiosną wierzyny i psom. Wolam was, bzy kwitnące nad wilią, pod srebrzystą księżyca mglą. Czy poznacie mnie, bzy podgłosie, jak ten zapach dodaje sił? Moja ziemia piaszczysta na rosie, pod tą ziemią tak słodko się śpi. Pod tą ziemią tak słodko się śpi. Czyś ty z Olsztyna czy z Gdańska, nie wstydź się swoich łez. Jak matka Ostrołęka, Wilno w twym sercu jest. Czyś ty z daleka czy z bliska, rozłąka gorzki ma smak. Bliższa ci Wilia niż Wisła, tam czeka cię matka twa. Moje Wilno się wzięło z tęsknoty, z nuty czystej, co w duszy tkwi. Ciągle czuję na sercu twój dotyk, poprzez lata, pożogi i krwi. Ty mi, Matko Boża, dopomóż, by to miasto od nowa wznieść, z myśli czystej i drogi do domu, domu, który nad Wilią jest, domu, który nad Wilią jest. Czyś ty z Olsztyna czy z Gdańska, nie wstydź się swoich łez. Jak matka Ostrołęka, Wilno w twym sercu jest. Czyś ty z daleka czy z bliska, rozłąka gorzki ma smak. Bliższa ci Wilia niż